K-N-A-I-D-E-L, Knadel. Look at this distinguished gentleman. Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished. Mm-hmm. Andas valiendo verga. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе-көсеге көсе көрсетті, көсе-көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгелекке он көбелек келіп қонды. Он бүгелек он бүлек, он көбелек он бүлек кетті. Абат абдырағыш па, аба қабдырағыш па, абат абдырағыштау, аба қодыраңдағыштау. Умартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқар қар бар, қырқар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Үш кіші ішіп піштім, бес кіші ішіп піштім, неше кіші ішіп піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, елеміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңыл... Retribution! I'm gonna show you how a bitch go down a slide. Oh shit! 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 Thank you.
French fries for you. Oh, hey, Gabe, hurry up, hurry up. French fries. No! சன்னி